Dumi, mabali namin. Makapasado ti rumwar no kastoy. Panagtutudo manen. Daytan tay ibagbagak idi pay laeng lakay. Iti dayta nga edad mon, saan kuman kay ta si kati maturturan iti barangay. Jakmat na kay ayatanen daytoy kay. Awan lat mabaling ko takas jemot ni Duming. Aninamnama ka makasublat. Ken mangituloy kadagiti jak pay nalpas dito'y barangay. Saan mo kumangamin a panunutan daytan? Baka amumot dagiti sumukaten ah. Ay, kumaa. Sa nabali. Tano di may pospon ti barangay eleksyon. Mabit lang urayin daytan. Mabit nga urayan, no mauray mo pa'y ah. Na, nyamot dayta ko namon. Ay lakay, anyat amo tayo. Saan na amamin ano ti biyag? Aday upay dayta? Kakaisunan na salon at dataw. Ay, uray ka sa salon ata ni na tao dito'y lubong, matay adi na oras. San man aday tapatay ti sarsaritaan? Ay, sana maliklikan. Kasi ita, panagtutudo, panagbabagyo. Anya ti amu tayo, ang mga nagobidan tiging ginay. Ado ti matay. Kat saan mo ang maibaga, ang mga numaysakan to, duatan to akaraman, ang madisgrasya, kat matay. Alawin. Ngamasan aday ta ti sarsaritaan? Ang mga dupumudnok. Yan ni Sufing. Kay bagbaga na ti patay. Inupat-patay. Nga ang mga numatay nubigaten. Tadi amo ti gasa ti may saat daw. Sambutin na mo ti aglaba. Sayang ka no ti matayan. Ikat ko maumay magipagkukot kanyak dito. Tanalaming. Urita nabilin ko mo di officer of the day. Yawag na lata kanyak. Nada pa kasapulan na kanyak di opisina. Ay bakit na magawawat met itan nagitay kagawad. Saan akas kada kagawad lalpot. Ken karo di kagawad da pay. Kontrabida la akanayon nagijay. Makadbay at iunit ituduin bay akabak. Bay aklatan ni Sufing mo kahit nataglaba. Ay, nagmayad pa'y tagkulog no kastoy. Sos, delikado. Kasano day tuyag? Awagan tayo ni Chairman. Adong ti awag dito'y anarba ti babalay ta. Sige, patya kasan basta makaumay ni Chairman dito'y barangay hall. Madahi-dahiyag pa'y lati daga. Imbag kumano di agtutudaw. Kagawad. Duduata dito'y barangay hall. Dito'y takadilatan. Awagam nila kay mo. Ibagam, asan ta rumar, ta delikado, ipagnaan. Huwag nga nun. Diyos, ang mga noda pa'y matong baposte. Dito man ang tiging ginad. Pumikpigsan sa pigit din. Pumikpig sa nga agpaiso. Sabo. Tumirok ta di talamisaan. Ay nalakay, agsasarunon, dagiti umawag dito sa cellphone mo. Kanya nga rod. Jak masungbatan amin ida. Ayan yan di kastoy. Ay apo Diyos, kasya na kami apo. Ay, adulakit di tinapiktaran. Sapay kas laging dayon to'y balay tanok ko. Ay, kunak na damanin. Ayun nagkalmamot lang. Hindi mo maibaga. Ang mga nadaman na numadamdama. Ang gumawan kumamutin ati aktor siya, kisanding na kumana po. Yan da ito'y.
Kasmat latay ginginida ni di 1990. Kasanungatan lakay. Ado lakit di mo itong tinatay itiging ginaid. Mamuan tayo ito. Nagkalman tiging ginad. Ni kagawat matmat. Ay sungot yung mawawag. Hello, kagawad. Chairman, kumusta kayo? Kumusta tita Balayaw? Ay kasi ti Apo, awan na dadaal. Safety kami. Dita ngay barangay hall. Natin po pida. Basit la damage da ito, no? Ikumpara ka dagiti nayawagan dito. Masigurado da ita. Ado ti narbabalay. Kakaruan jay na ipadamag iti radyaw ana pasamag iti pasdag ti tindaan. Apay ka now? Naraba jay mismo a pasdag. Kasta ti na ipadamagin. Adaw tinatay. Ay sos. Kasano pa yun da ita? Ngala, urahin da kita. Umayak dito opisina. Ay ure saan pa chairman. Ang mga no delikado pa ilaang. Iawag mila kada kayo nagiti update. Sige. Ay, saan? Basta umayak. One month ka tan tinapigsa nga aftershock na. Sige, urahin dak. Bye. Mayak mo ito. Hey, mala makamu ka. Murad pinaliiw tamad. Awan siguro ti aftershock na. Adang agdandanag ak naon kadwak dito'y balay. Iso nga umayak mo't iti barangay hall. Mapanta nga rudeng. Ay, mabit laang. Bitbitin tan nagiti linutok apangaldawan ta ko ma. Wangag paiso. Adun sa mo day talinutom. Ado at talaga ata inlakam ko ti pangrabian ta kumaan. Iso nga balunan tan. Kasi damot. Sa nabalay, nagtignay adagos da mayor. Umay dagiti kamang ti disaster. Adda umay atulong. Ay, umay ka noon da pumayo, chairman. Paspasyaran dan dagiti barangay anapakaruan. Wen, nayawag mo titi kanya ako ni sekretary. Nakal at didigraman day tuyon. Aggaraw manen dagitay agas aspire asumukat ka dagiti nakatugaw nga opisyal. Gusto ta ko nam kagawad. Ado manen ti agpabigbig ita. Ayan yan ngagpaiso. Angam day, kasanungatan dagiti kabaranggayan anarba ti balayda. Kitaan tayo anuan niya ti maramidan tayo. Makita amin dagita dagiti masiknan ng opisyal ti ilay. Agdawat tayo iti ayuda. Ay, kasano da ito yung lakay. Agsasarunon ti awag ni Sara di po ni Raria. Ado ka nun tinaipan abang kay idjay. Agpakuyog ka ken tanod kilop. Mapan kayo di po ni Raria. Sumaruno akto. Ay, jak kayat asaan ka makikuyog? Agkukuyog tayo. Ay sana kita agpay dagiti rumbe nga si kasweng diti barangay. Kasanumutan dagiti bangkay di po ni Raria. Nagado ka noon. Saanin nga mo ni Sara ti aramidin na ijay. Anya? Abangan do kurang pay kat dagiti lungon nga isak tayo ijay morgain. Ngala, mabit lang arot bilinik ni kagawad. Naimbagla dito'y tawan bangkay, ijay ngay. Malawanin. Kasaok lang ni kagawad. Ure, agbati nga roden ni tanod kilop. Ure no ayabang mutlaang atap na dakatulungan ija po ni Raria. Tangdanak ton. Simut na kita biktima tiginggin at nana sa fine. Ay, nagkasang awan umdas apakailungunan amin dagita. Saktaan yan.
Kurang na pinagtutuon damutan dagiti na isang patabangkay. Awan si dagiti rescuer nang kadagita abangkay. Sa awan pa ti nagparang akabagyan ta. Kasanon dawan mangklim ka dagita, tanay awan mo't nabigbig dagita ibay. Tanatay mo't gaya man dagiti kakabagyan da. Jesus, kasanon nana. Ay, Sufeng. Oh, lakay. Ado tinadangra ni Jenarba apasdek ti cindaan. Kasanon, numanayunan pa dagito'y mayag dito'y abangkay. Awan pa kay lungunan dahan, lakay. Naimbag, tadamat langan umay agdirok iti kabagyan daan na tayo iti ginggin nana. Wan, ay, danda ni maibusan dagiti nayag dito'y abangkay. Sapay, awan maala tayo nalungong. Awan at talagan. Naibusan ti agar-aramid iti lungon. Adu tinatay iti gingginad. Ay, Ay. Umaya kag sapol iti bangkay. Ne. Asino ti sapsapulin yaw, anak yu kaday kapsat. Ay, saan asawak? Kasta, alakit, pindaan yung aruda na lukaisan, dagita naabungan iti ulos dita kapsat. Ay, kano'y baga mga main. Saan arumwarta mga no, surutak mo't lang. Ay, nga marimwarlat ta. Diyan turbab alakay kao. Naa. Ayan, napandagan ni Jatindaan. Ay, sa pula, katiyawid ko lata. Anya, nikas na kagura yung matjay ibagbaga yung asawa yung madam. Ay, medyaw. Ay, ngam sige. Luka isak man dagita. Barang adda dita. Nasayat mat no, makitak dito yan. Ne. Ay, sabali mo't na ijay ngagsapsapol, Sara. Kakura na jay asawa na. Aposible na tayo iti ginggin nana. Uwan nga rod. Sa isus apon, nyakitin ay dagito yung mapaspasamak. Ay, sige. Luka isak man dagito. Barang adda ditan. Nasayat mat no, makitak. Nay, sabali mo't na diyang ngagsapsapol. Kagura na jay asawa na. Aposible na tayo iti ginggin nana. Uwan nga rod. Ay, imbag ta nakita kan. Gwapo, yawid kan. Nakita na. Sala, sige, di so yun di tatilungon wan. Nagisang patitilungon. Ti bangkay ni Labs ko. One ma'am. Ada nagisang put itilungon, Sara. At daalaan da abangkay. Ay, nasaya at mo't. Maksayan man ang tinaka-intar dita abangkay. Ay, nana, yawid min ti bangkay ni Labs ko. Ay, katuon nasaya at mo't. Ay. Ne? Apay ngay, alano kaisam ti bangkay ni Labs ko. Ala nana. Ay. Di asawa ti kasangsangput itay ti ibagbaga ti babae nga ilungon ta. Nay, kasunod ay tan. Apay, sino ka? Ay, sus. Dakasan. Ay, Sara, umay ka. Umasidag ta. Bumala at takatakwata. Tapno awan tiriri. Agtutor kayo. Awan pa ti mangyawe di ti data pagin inagawan nyo abangkay. Anya? Wen, misis, awan pa ti makayawid. Tagpada kayo mat, nga adda ibagbaga na akarbengan na. Kasano daytan? Siyak tinagrigrigat iti dayta asawa. Ay, saan mong asawa? Siyak ti asawa na. Nagsaksakit dayta. Nagkanser ti tangan ti saka na. Pinaag-agasak. Oray pa'y nagkanser iti ko Ay, awan bibiyang ka no pinaagasam. Imbagak aya, apaagasam dayta asawa. Ngam, malas na tasan anatay iti kansar. Ngam natay iti ginginad. Saan mo mutin nga asawa? Ta asawa kon? Isu asyak ti mangala iti bangkay na. Ay, saan ngagbalain? Anyat kayat mau. Pagguduan ta. Excuse me. Mabit lang. Sana na may parbang kisasawin nyo. Agtutor kayo. Mapagsasaritaan iti nasayada ita. Bastawan pa iti mapalubusan amang yawid iti dayta abangkay. Ti gwapo nga asawa yaw.
tanagulimak dan. Wen, pagsasaritaan iti gusto. Maura iti umay na turni natchet. Ngay, naggasat lakit di mo tanda di abangkay. Napaya nagasat ako ng mut. Tabangkay lang aro dun kat pagiin nagawan da pay laeng. Ay sus, Adda makagapo. anya nga tangay, kat bangkay lang aro dun. Anya palat maaramidan day jay abangkay ngay. Eh di mo maawatan. Di mo mapanunot no anya ti kunak ang makagapo. Anya ko ma. Siyempre, napintas ti posisyon di bangka iti trabaho na ijay kapitulyo. Dakkel ti benepisyo amaalan na iti ipapatay na. Empleyado, day jay. Wen, kasta timbaga ni Bisi Mayor. Ay, bangkay aya. Kat di, kasano nga raw dan. Isu nga ron nga abogado tinayabanen. Marami ti proseso. Tapno amo no asino at talaga ti adan karbengan iti dayay guwapo abangkay. Ay, sa bagay talaga agwapo ngam sayang Wen. tabangkay mo tay. Isu pagin innagawan da. Kat, talaga anagasat ko nakmanayin. Natay lang arudan. Mamuan to no anya kadagya agin innagaw ti mangyawid ije bangkay. Agmalam ita. Awan sa paylat banagan ti saritaan dagdi agin innagaw iti bangkay nana. Urayan tayo Makapaisam makapaliday ti sitwasyon da. Jak maawatan di bakbakit. Kagura na mo di bagbaga na nga asawa na. No apay makiinnagaw pa'y laang nga mangyawid. Sa bagay, adda rason. Dakkel ka no ti benepisyo ang maala iti ipapatay na nana. Un ka no nga rod. Isungata paging inagawan dan Ala, maamuan to no anya ti mapasamak. Sapay jay pay matkunkunada nga atorni natya ti mga asikaso iti ririda. Nalaing ka no nga atorne ni Natchet. Adun sa akaso tinaipangabak naan. Atorni natchet mat. Kaya't nasawan. Saan pa talaga ang atorni? Saan ay nana? Ay, si Kamot, apelyido na di Natchet. Kunak man no, ang angaw jay yaw awag dang atorni natchet. Apelido na gayam. Katwan, ay si Kamot Sara. Sapay ko mga ruta, malpasin ti riri dagi agin inagaw iti bangkay. Tapno maipanawin dito'y punerarya. Wen tanay, isulat na batbat ti abangkay dito yan. Ay, daytan ni Tata Magusteng. Kunak, nagawit kan Sara. Saan pa'y chairman? Agurayak mat Kayat ko amaamuan adagos ti resulta day bangkay anay kasaw. Ay, anya lakit din ngagpaiswaya. Ay, panagkunam lakay. Sino nga ta, ti adda ang mapaboran? Di makayawid iti bangkay ti kunam. Uwan, sino nga ta, ti mangyawid? Nga ka mo. Tapatas na mo iti karbengan. Ado ti rigriga ti ubing. Tanayutang nan sa kanupayan ti benepisyo di natay. Dakkel mo ti karbengan jay bakbakit. Ta asawa na kanwa talaga. Ang mala. Saan tayo nga mo? No anya ti banaganda. Urayin tayo. Anya, awan lata ti agpabusoy. Wain, nauman di aturnay. Isu nga, awan ti kaso. Da kami ti agsarita iti babae nila kay kao. No asino ti mangyawid ken ko na. Uray bangkayin, yawid ko. Ay, uray bangkay mo. Yawid ko ti bangkay nila kay ko. Ala. Anya nga ro, ti kayat yu ama pasamak. Tus da koin langan. No tao, yawid na. No bilit, yawid ko. Tao kanya kaun. Sige, bilit kanya. Oh, dito ti bariya. Sige. Ay, salbag ni ayat.
Bangkay? Tos na koy? Salbang na yan. Bangkay? Anya ka no? Anya, madaya tagainap. Bangkay? Paginagawan da. Dumi, mabali namin. Lakay, nakaturog kan? Dandanin. Apay ay, Mamati ka iti gayuma. gayuma. Wen, mamati ka. Ay, iyak ka mo. Ay. Amo, nagayuma ka nung amin ni kakaintong. Iso aday jay. Kanayon ka nung apa ni kakang tinang. Tasan ang mamati ang nagayuma. Yung mga naging gagayuma mo ta. Nataarlaunay ni kakaindong. Anya nataar ti sa asawon. Kanayon ka nung agapada. Takasano. Nakaturog sa dadyo alakay. Anya nalaka na nakaturog. Naglokon di kagawan ngunjo tita. Nagawid lata na din nagpakada. Nalapit na nagawid na talaga, chairman. Awan mo tan. Ang mga nagsaksakit mo tibuksid na. Iso adi na nakagumaan tinagpakada. Tama abutanan. Anya? Jack, mat nakita kami tilangan sa bayari mo dito opisina, chairman. Naglokon da di kagawad kamat. Anda nga ta kinamat na, chairman. Mabali na kasta. Iso asaan na nakapagpakadakin ka itay pimanaw. Ay, sapay agawid ako kumamot biit, chairman. Kanya? Tabay. Agsaksakit nga min di anak ko. Ipan ko kumay di ospital. Kasta. Alakit, ingkan Ang mga nuan niya mati mapasama kaya anak mo. Ay, agyaman anak, chairman. Impag katada kayo man ti chairman. Tano ni Duming, ay mabainak lakit nga agawid latan. Anya. Imbag ka na kayo, tamamo kayo, nabayaga ko na sekretaryayo. Makaawat kaya talaga. Ngam no ni Duming, ay, jakpay amo na niya ti ugali na, chairman. Ngalala, ingkakit din. Ay, Ipan mo ni hospital ti anak mo. thank you, chairman. Thank you. Bye-bye. Ay, apoy. Inyang iti banag ko. Agmalimak nga ta diti barangay hall nga awan kadwak. Ay, daman ng tao. Hello! Umayak man! Ay! Manang baka, si Kamay. Kumay ka. Nakalukat mo tiri daw katagtok-tok ka pailang. Nagpadlawak lang. Anya ti amok no. Managkikigtot ka. Masidig ka. Nakaumay ka man. Ada ka di masapol mo diti barangay hall. Ay, sika. Ti masapol ka, oh. Aday paramid mo, manang baka. Madiday tawag mo kanyak ama ng baka. Nay, apay ngeket inauna kamot ngam siyak. Madimot ano birngasan kalatan. Ay, kayat ko. No baka ko namlatan. When no baki.
I like it. Anya. Wan mo gusto? Guste ko ng kanya. Nasingsingid adenggay. Kwa, madi adenggen. Gusting ko ng latan no iso. Ampang day dia bakit. Ni nagsikawilan. Ipasirit ng salaang mo tinapo daw ba si talupon. Nay, mayat man ti panang sirsirig mo kanyak gusti. Anya ka dia talaga ti gagaram. Sika nga raw. Ako Makaisturbo ka day. Imayak takayat kala kasarsarita. Ay, san merkit dia? Ay, aten sar aramidem. Dito yak lang nga agtugaw saan ako nga agsasaaw tapno saan ka maisturbaw. Naglokon. Awan gagara na nga. San na pumanaw? Ay, ingat. Sige latan, aramidem latanuan niya daytar aramidem. Dituyak lang. Aden sangpet ko a cake. Day, itamang pa nakalagip ka aging matang iti cake lakay. Ay, san ko aginatang? Danang third. Anya? Sino mo't tinangtag? Saan mo mo't akasangay tarinigalwanda ka kuma? Imay man ni barangay hall ni kakabakka. Awan mo't kadwak ki amangan. Iso nga nyawid ko na. Nay, may ibusta nga roday tao. Kumano adadaro sa kandoming tapat tayo amangan. Erip mundo latan at di Santa Ama Ibos. Ay, iso Anyakit mo tinakalaglagipan ni Baka ng regalo kada kayo, tikay? Ay, inyak man mo. Amangan no iso tiyag kasangay Ala, ipapantan akasta. Ang malagip ka. Amangan no pod no ti ibagbagada giti man nanao dito barangay. Anya data? At nakano kayo man ni kakabakka. Anya? Adulamin. Ay, kasta ti sayang kusag lakay. Samet basta makagayo matitao kat. Awan data. Sana ka mamati ti gayo-gayo madita. Oray siyak matkit di Adula amin data. Good morning, Pugi Gusti. Pugi, ne. Kakabaka, ada ka manain. Wan, intugutan kan iti kapim. Kapudpudutan nata kaikarkagaklaunay diti kasla termos amag. Yan dahi ti abak Keras naksa talaga. Di nakitaan lang akasta. Agkapi-kakitin tapno mapudutan tarusok mo. Kwa, kalkalpas ko launay ang nagkape. Ayan yan. Paayon naksapay. Kwa, madamdaman tun. Mabroong ako na, nukapya kadagos dita. Sige. Makamu ka, Gusti. Ne. Apay ngagkatawa ka kumita kanyak. Nay, amaw, lumaklakay ka wow, tumatar ka man. Anya. Awan, Chairman Gusti. Ngam, amaw. Ad-adaman nga tan anatataer ka no, saan ana ibustabo. Anya. Ay, no siyak lang atan tinasawa. Maay saan ana ibustay ta? Pagkonsumisyonan na kangataan ni Sofeng anya.
naibus nga tatabok mo, gapo iti konsumisyon, anya. Saan? Awan problema kini Sofeng. Ay, nay, mga no makaisturbuak manin. Iso, ditaak lang sulay, Wayne. Dituyak lang. Ala, ipalagip kunto akapi maun dayta. Imbalon ko akapem ta amangan no malipatan, Wayne. Ay, pagkakabawan naksamot din dayta abakot. Ada, kanti Supeng. Ibag man taada kang agpaiso, tida. Naggapuam. Injay balayan ti. Nalagip kayo man, iso nga imayak. Amok ngamin, ano kastoy nga oras, kat adan ni Uncle Gusting ijay barangay hall. Ay, huwan. Inal daw ang mapan masapsapa pa ay. Ado ka nung amin aramidon na. Ay, ante, Oh, ibagak tayo ito'y di kay bastago nga. ne. Anya day ta? At takano bakit amang bambantay kini Uncle ijay opisina ti barangay. Bakit? Why? Jakla mo ano asino. Imayak, tadamagag no amuyo ti may papan ijay bakit. Ay, awan amok di tatina. Adala ang nasa o kanyak na uncle mo iti na minsan. Nagisangpot ngamin iti cake. Anya ti nasa una ante. Ada ka no nang regalo ijay cake. Gaputan nila uncle mo ti adda ijay akat di na nga rod maibos. Insangputan dito balay. Isungatan jay ibagbaga dagi jay nang ibagakan niya. Anya ayatin nang ibagakan ka. Ay asino ko nakuma. Nga adamang bambantay kan uncle mo ijay barangay hall. Dagi jay agtutong iti jay sangot ti istor ni inasak ka. Dagi jay manan man nanawa birbir nga asan da iti marites. Uy nante, saan samot at chismis laang ta. Agpaisunsa. Sino nga tada ita? Umayan. Ngay, si kamot gayab manang baka. Manang kunam kanya kat agkaedad talaeng me. Ay, inauna ka ngam siyak. Bastusak meten ano saan ka amanangin. Okay lang matkit di kanyak, Supeng. Ay, katsumur ka Ay, saanin. Dagas ko la dayti, maun. Anya day ka nakasupaw. Ay, may saadak kalabangaws. Pang malumanyo ken gusti. Ni chairman ko nakuma. Ay, sorry Ay, makipaggus-gusti ak mitay na. Alay mo. Ipritaw mo no, isigang munton tapno makaigop mo't nilakay mo itidigo ti sinigang. Paborito na ta sinigang abangaw. Ay, unsa. Unsa kon kunam. Ay, kasla di mo amaw. Saan man. Amok dagiti pag-aayat ni Gusti. Ayun, nagswerte ni Gusti. Ala imaon. Ay, kunadagin atanga. Akaitaktakdang ijay pupukan na dayta. Ay na, kastamat lang ti ginatangkaw apang malima. Sige. Agyaman na kakabaka. Ay, awan anyaman na. Agam sumarka pa'y Ay, saanin. Agawi da kaun. Taglutuak meten iti pang malima. Sige, Sofeng. Kaimasem alutunday ta paborito ng gustay. Ay, ni chairman ko nakuma. Sige, mapanak pa. Uy, no. Kamutikla ko man kat dayta abang nga talaga dayta abakas-baka.
bakit? Agkabawan. Kahit pagkakabawan na ni Uncle mo Agustay. Makaamumot ni Uncle Gustingan, He, diya ka mo. Makamu talaga ni Uncle mo Agusting nututupan na ti kabaw. No, podno nga kabaw na. Agkabaw day Jayan. Saan kayo na makipagkabaw? Natutupan nyo? Masda kayo unti agkabaw. Hey, siyak tay ex ni Baka, Chairman Gusting. Namwak ang nabalon. Iso nagsubli akon dito'y nagbugsutan. Kastaya. Uwan, kahit nadamag ko amasansan kayong agkita. Ay dispensarem. Ngam sana ka makipagkit-kita kang kuana. Iso timangkit kita kanyak. Uray anya paiditan. Kahit anya tigagaram kanyak kaka ay inyat nagan mo tayang. Procopio ti may surat anagan ko. Procopio Sangol. Ngamberber nga sandak iti kopyo. Anya nga raw ti may pay ko kakakopyo. Makitulag ka kini Baki. Anya ti pagtulagan may? Awisam nga agkita kayo ujay plaza. Ngumsyak to ti makipagkita kan kuana. Anya? Ay pang-asim, Chairman. Saan nag-idi akayat ni Baki? Iso ada idi arke, ti nakiasawaan na. Ang itata na ustalan dayjay nga arke. Barang kayat na ko. Ay, anyan. Nakadin Chairman. Ay, apo. Sumruman ti angkit kon. Nay. Amang ano, ay, agatake ka. Jesus, amang ano. Ay, apo, anya day tuwin. Anya, mayat ka iti imbagak, Chairman. Katulag mo, agtulag ta. Mabalain. Ala, papanan niyo, Chairman. Sana ka makipagkita kini Baka. Iso asika ti mangiba kang kingkwana, ama panlatan ije plaza. Nagtulag kayo? Sana ya? Umay ka di pa dito, ikat agsarakan sa amatan ni plaza. Sanak nga ro da mapanidyay, ngem ko na nga kuyog kami kano ama panidyay. Ala kayo. Hapay? Nagayuman na kayo sa amatan ni pa ka, Chairman. Imbag na di agselos ni Nana Sufeng. Ay di nakngaroden ka sa Rosarita. Kunakon kit. So pumanaw ako dito barangay hall. No umay dito'y day di abak ka. Ibagam ngay muna ako ni Jay. Anya? Kunak man no saan kayo makipagkita kan kwa na, itao mo na kayo ni Jay pagkita niyo. Sana ka mapanijay. Ngem yulbud mo anapan ako ni Jay. Ngem orayek. Sige, mapanakon. Ala ni Chairman. Nagayo man saman nga pesan. Ay, awagak ni Nana Sufeng. Amangan na may sagsagmak ni Chairman. Papanan nyo nga raw, Dante. Agbiyahe ka mapanja Isabela. Ibagam to kan uncle mo o makaamo ni tibiyagda kan Baki na. Ala! Sige, mapanakon. Nagsarak na ya Baki. Agsarak dalag. Alante! Panawan daklatan dito'y balayaw. Agawid ka man tando kayat mau. Ikandadong tulatan tari daw. Ala! Kasano da ito yan? Amo kong teramidat. Ay, nagpintas te aldaw ko ita. Oh!
My loves. Kunak tumot nga da ka ditoy. Na, ay si kani Procopio alias Kopio. Oh, awan. Sak ni Kopyo. Apay nga da ka ditaw. Napigsa ti sa ko. Nakita ni Chairman Gusting. Kinuna na nga adda ka ditoy. Agkuyog da kano kini bakit na nga agbakasyon ija Isabela. Adan sa aglimlimang dita kasama kan. Ay, tay kaanakan ni Sufing Dayjayan Ay, kaanak ni Chairman Dayjay. Isumutla ang tinangibaga nga adda ka ditoy, Baki. Oh, I love you, my loves. Nukasta at dadan ijay. Uwananggan. Ayusan ti buto-buto da. Na, ay nasaya nukasta hanggang... Gusteng, Ah, apay nga da ka maditi terminal ti boss. Sufeng, Apay nga da ka dito, oy. gapo ta sumurutakin ka. Agbakasyon ka, san ka day? Duwata ngagbakasyon. Ay, duwata ngagbakasyon, bakit? Sana ka nagayuma. Sana... Ay, nagmadinatagtagainap. Yang... Adayang aming gayuma. Dumi, mabali namin. Natulog man na po. Kasyan na kami. Kunaklano di ka pa'y maturog. Ay, pinalabsak laing manabinasa di resolution. Nga ipan ko di opisina ni Mayor Renton Bigat. Ay, kasta aya. Akat, kumusta mo't ti meeting yo iti senior citizen? Yakmat nga minan na kaumay. Ada maangay nga activity tayo. Ano pag nanumuan men? Anya data. Search for Mrs. Nagbugsutan Senior Citizens 2024. Mayat man. Kahit adang garod mayat nga kandidata. Ay, po. Senior Citizen pa'y ababakit ko nablakay. Naglulumbada na nagpalista. Nagpalista amin dagitay paanawa. Paanawa na tungkal meeting. Anya? Asino da? Adan nagpalista kadakwada. Ma-confirm to amin. Intun sumaruno a meeting. May kanmat kiditi gundaway. Dagitay na dumapay amayat ng kandidata. Ay ket iso Adan talo ang nagpalista. Asino da? Dagitay ka na yung napaananawa tungkal meeting. Amumon na sino dalakay. Yala. Makamurmuray. Kitaan to. Noon niya di pagsayaatan. Nasayahan mo day tatap no. Ada pa ka kumikumanda. Tadidagat adala ditang agi-inistorya. Agmamaritis. Gusto ta ko na hamlak. Undaway damot to na mangipakita. Iti kinaaktibo ta. Ay, adala mindita na. Ay, apo aya. Makapakatawa, makapasuro. Anya lakit din dagiti pada asin nyo. Nagadto adi makaawat.
Yaman day ta pagmumuryuta mon. Sino ay ajay mawag dito cellphone mo? Di man ka Maria, may samot ka dagiti kandidata para Miss Nagbugsutan Senior Citizen 2024. Oh, Yaman ti issue day balo na ya. ada reklamo na kadagiti ikan na iti sobre. Ha? Sagba 20 pesos ka no mula ti karkarga na ganyan winarasan na. Ne. Ay, agad nga rodan, no 20 lang mati adda kwartada. Kan san abali ka nun, aba ente. Inawat talatan. Ngam, ti mate. Saan na kano pa isurat ije sobre tinaganda gije nagitid iti sagbaba ente. Kaitid na kadagitay sa bale, dagiti agitid iti dakkalagatan. Anya? Wen, dagiti kano lang agitid iti sagsasangagasot ken asursurok pay. Ti adakar nga na maisurat tinaganda iti sobre kas donor. Naglokon ngay. Naayat mo, dagiti nagitid iti sagbaba ente. Isupay ngam saan na nga rod nga apresyaren dagiti sagbaba 20 pesos. Ket gapo iti dayjay, addan nang ibabawi ka dagiti intedda. Sinubli na di sagbaba 20 pesos. Ay, anyan dayja bakit? Agkabaw sa amit tay. Mabalin nga da kabaw nad. Tado kasarsarita ket kulding la kulding. Galag sa kulding. Ay, abo. Anyan. Ket no siya nga tati kasarsarita na kuldinget nak nga tamay. Ne, kasla kaya mamunti pa kulding. Ay, sana siya yari ko lang mo. Uray lalaki nga tati kasarsarita na kuldingan naman. Ay, tapno amom padasam tuman nakasarita. Bareng no kuldingan na kamay lakay, ha? Iyay. Lakay, ada ni Banday, tay apo ko tay iti adak tay ti kasar. Aya. Bayad na ibay kan. Malagbaba. Uy, matumbatan na po kayo. Ganyan to po kaya. Ay, kumusta kan? Oh, kumusta ka ka now, Banday? I'm very fine, Lolo Pogi. Apo! Ay! Paubigan na kaya po ko ka napinta sa agasim Lolo Pogi. Ay, impagta nakalagip ka nga imay. Bakasyon mi, I miss you, Lolo Pogi. Wow! Sana all! Ay, very good na po. Tamalaglagip mo lang tato'y Lolom Apogi. Siyempre, Lolo. Kaya. Anyan day ta pa ng lamlam yung mo dita apo ko umlagay. Kung namalan pudpudo apogi kan. Pogi, atay isa. Ay, di ka man kumontra. Bakit niya? Agpay sumat, Lola Ganda. Makita mo. Lola Ganda ko damot kanya kaon Banday apaw. Siyempre, Lola Ganda. Ay, lala. Nga panday dya kusina, tag merienda tayo man kit day. Umay ka na po, kumikan. Adag tuk-tuk-tuk, Lolo. Ay, ka man nga rin lukasan tirida, wapok. Lolo. Good day! Ay, sino ka nga, Ubeng? Ay, apok. Sino di, nay? Ay, si kamad gaya, pasuta, ay, sumrag ka. Sino day taga, Ubeng, chairman? Mamaw ko na nakat kanyakaw. Ay, kasano mo tayo, akad? Ay, banay, apok. Lolo! Ay, una kitabutang mo na po. Lola dayta. Sino day nga ubing chairman? Kabutang nakit din. Apo ko, may. Daya apo ko yaw. Awan mat anak darusa. Apo ko, may iti anak may iti kasar. Aya? Ay, balasang kaw. Apay akabutang nak. Nagpintasak tupay. Na,
Adakat nga rod amo buting kanyakan. Kasanumot nga main ka nakapurpuraw mo't launay tirupa mo. Sakit nagakaba na giti nangisit akiday mo nga awan mo't buok na. Ay. Mabuto nga, Lolo! Ay, banay apok. Ala, mapan ka ni lulam ganda. Mga no, makabat-bati ka pa'y. Mapanggan. Wan, Lolo! Ay. Na, kabuting na ka talaga. Naglukon day nga ubing. Nagpinta sa tupay. Kasanumot nga min aya. Kas kamudla na dumudum iti sa nga kilo nga arena di takaposkol ti pulbos mo. Ay, di nakman uyawan, Chairman. Impadas ko lang mo di pagpapintas aginatang ko iti online. Ay, made. Himbagla ko mano, di ka kapadpada abarbangisit mo. Uyawan nagsapay, Chairman. Akwa, naing ko Maria na panagsaoday jay maripasuta. Madi akitain, no napuskul unay ti pulbos mo, tad adda nagminarti kinapugot takudil mo. Andiya? Ungayam, anya ti gagaram. Ni Kumari Supeng, dumawatak itinayon jay sobrek. Naiwaras ko amin ng jay 50 a sobrek. Tagkurang. Adupay, ti saan ko anaikan. Kastaya. Ay, bagay! Aday baga ni pasuta, umika! Ay, siyakti number 1, yeah! Hey! Woo! Ikaw na'y pasuta. First kambasing pailang. Ay, dapay mamidwa apa nagbibilang. Wanmat nga men, maripasuta. Ang mga nagbanag kontakotet no malabsam ti agpalastaw. Ay, saan? Adupay, ti saan ko anak kolekta so break. Siyakto, ti agray na. Ay talaga dakal tinamnama ba si Katagray na ya? Ang Kumari Supeng. Ado, ti amamok a big shot. Jakpay na kolekta dagi jay subrik card. Ala, Malala nga raw. Para makitan tua, kabsat, pasuta. Nariga lang amin ti agsasaukay. Uray man ada abroad mo. Makitan to no las kan basay. di ulabsan di agkan chow da kayo. Nagrunakan ka, kumadri pasuta, kanuray si kamot, kumadri porsyenta. Ang mga no abakan da kayo to, dagitay saan nga agtagtagari dita sule, ha? Ay, basta, siyak to tiray na. Uray kitaan yaw. Grabe mo't dagiti kandidata senior citizen iti nagbugsutan barangay. Apay ka day, Mr. Ranyag. Isuda mo't makitkitan ng agpagnapag na iti kalkalye. Agsasabat da, inton kwan, agkikin ng tiyaw da. Ay, agpipin na aduda nga rod iti maasit gan adawatan iti dakkel a donasyon, sir. Makadanon da pa yan ama pa nagistambay iti sangot ti istor kadag iti kabangibang a barangay. Ta, komporme ka no iti diskarte, kasta ti kunada, sir. Daawag ni misis ko. Excuse me, Ay, hello? Nakaawag ka man. Anya, naitaray ijay ospital ni Ina Maria. Kasta ka day. Esos, imbag no awan tinangala ijay na solicit na donasyon iti panagkandidata na para senior citizen. Sige. Adaak dito'y ayan damanang Sopia. Sige. Mapan kami nga rodi di hospital. Bye. anya ka no day, jay, sir? Ni Manang Maria a kandidata met para senyor. Na-stroke ka no. Intaray di hospital. Kasta, kumusta ka nun ngay? Ay, santa pa yung ambo.
Iso ang mapantayuman kitaan. Saan ngagsao? Nakakidimlatan kumaray. Mamangan no, mabainla, mamuan tayo asaalin nga agbalikas ti sa una. Medyo piwis mo ngaminan, kumaray. Shhh! Amangan mo kastangat paisaw. Awaanan. Maaba ka na kandidata. Aba ka kaun. Di ka unay pasuta. Sus! Amangan mo saan nga agtuloy a kandidata. Kita amanday. Piwis at talagan. Hay, unay kayo, agin inarasaas kay dita sa hangot, tinakakidam pasyente, apadayo apakit. Imay kayo kati dito, tapno katawaan mo no uyawin nyo, day talanga, tapadayo akan didataan. Nay, saan mo ta, Supeng? Ay, President Gayam. Ni man porsyenta. Piwis kung kunana. Di ka man magpasuta. Kainusi ka, tinagkuna. Gusto daytan. In kay ijay labi, kay ijay ti pagsaritaan nyo. Mangmangag na kayo ni Maria. Ay, hawan! Mistake dagiti nagbilang. Kurang jay binilang da kwartak. Ure siya! Ay, makalamangak, ijay ibagbagada na nga ba? Mabait laang. Anya day ta ibagbagayo, porsyenta, pasuta. Mistake jay bilang ti Board of Canvassers. Wan, Mr. Ranyag. Mapukpukaw ti sangaribo ijay bilang kaw. Ang mga nusikat ti Mistake, ti Quintana. Uray la talo dagi jay nagbilang. Ay, awan! Dahil di ka mamapasuta. Husto jay kwenta, jay kwartam. Siyak ati talaga ang mistake. Kurang! Ay, agure kayo man. Awan ko man ti adupay nga iso, kakabsat a kandidata para senior citizen. Final day jayan. Final day jayan na bilang. Official result. Ni Mrs. Santos ti makurunaan to arena ti senior citizen dito'y barangay tayo ang nagbugsutan. Anya nga. Kablawag dagiti amin na senyora sa nikipartisipar. Isagana yon, dagitay pangrena agaw niyo. Dagitay pagpapintasyon to. At dapat gundaway yung agpaubing kaputa amin kayo kat makuna arena inton coronation. Husto ni Chairman kakabsat a senyoras. Rina kayo amin inton coronation. Kat, awan ko man ti agririkyar, na kayo launa ay pasuta kan porsyenta. Numero 1 kayaw. Dagita la bagbagiyo tikit kitain yaw. Anya, kasano nga ay Mr. Ranyag. Pagsasaritaan tayo itanti maaramed. Oo na. Taadda tayo matla amin dito yan. Mala! Agtugaw kayo pa kakabsat a senyor tapag mimitingan tayon ti maaramid inton coronation. Chairman, makaparay awa talaga na kiti senior citizen. Adan sapay kat na pan nagpa-makeoveran. Hay, angala, palugudan tayo lataidan. At dapat matlagun daway damot piman nga gragsak. Huwag makiti ngam apo kasimat ni Ina Maria. Amay samot a kandidata. San pa'y laan nakarwar di hospital? Huwag nga raw. Nakais-istro ka na paigid din, ti pan nakabambanog na piman ka na nagpagnapag na ngagsulsulisit. Dayta nga raw. Katsuday jay, pabasulan di anak na, ti pan nagkandidata na. Ay, strictuan lakit di day anak nan Ay, ang mga nusandan to pa'y kita pagatindaran na ninton coronation na Ay, iwan ngagpay so nang rura ka ti suti-kutit. Kapilitan piman ako titatan hospital matan. Kuna di anak na, iwaras na kano amin di sobrena. Day talaang tadi nang samot na kolekta ti dadtuman. Day talaang Mabalin, asaan ko makano kutit,
No naala na amin dagi di sobre na kat na itinag damot ije box na. Mala, talaga akas ta. Ay, Sapay kumata makapaimbagan, tapno makatindar tumutlaang inton coronation. Anyang ay, padak senyoras. Nakasagana kayo amin para inton malam na bigat. Laki ideya, President. Oray may kadwa aklaang itikutit. Ipasigurado syakto ti kapintasan ni tamin. Anya? Ay, ang mga no abakam to pa yan iti kinapintas. Kan ang mga noob-ubing kan to pa yan nga adayaw iti lang nga jay kwen. Ay, sigurado na ita, Supeng. Ay, President Gayam. O si kamot, suping ko nam kadlatan. Madiadeng ko na taawag yung kanyang apres mo president. Shortcut nga ron mo ti Presidente day jay. Ta si kamo nga ron ti Presidente may asenyor. Ay, oray pay. Ay, awagan na klay tinagan ko, may mayat adenggan. Akit, ningay pasuta, adang atagaw nan. Ay, ada na. Dayjay pa'y ti kunam, ha? Atiw na pa'y ani Mami Junisha, no Agasta. Agraraman dayjay apada, senyor. Agraraman ko na. Gawambay. Uray kitain yun tawin ton bigat. Agpag na pagnan tulaki de ako nam no agpapansin. Para magdayjay kay. Alaunan, akit, si kamot ngay. Ay, sana balikan niya ta madala ti kinapalawas ka no na duma. Deserve ko. Ta adulat ta ti kwarta ti wallet ko. Kanayon anabso ti wallet ko. Ay, katuan tainal daw samot makasingir kay ti porsyento dagiti pautang mo. Ay, imbagamon, Supeng. Sikan ti adda pagpuunan na itinegosyo. 5-6 ko na. Ay, pigsaan, Sophia, express. Ay, di mo kat kayat. No, ado ti makang ngagpapautang ka iti kwarta. Tapno ado pa iti umay umutang nga agporsyentaw. O di ado man ang tima porsyentaw. Uwan mo't kit di Madamdamalaang mangrugin ti programa. Mauray langan ti sasangpet da Apo Mayor. On the way da kanon. Wen, dandanidan. Apaw, mayat. Anyan dagita kandidata. Ay, agwarang-warang dalatan di dating nga talaw mat. Awan nga rod, di dakat mapanlaag tugaw kumadita. Ay, Apaw. Naisagod ti gayadan ti gaon kon. Labong niya, bay. Ay, agpipin na sindayagda sa dagin nuyaw. Ay, anyan. Ay, ubing dagitan, Mr. Ranyag. Uwan sa chairman. Gagangay dan. Isa, palugudan tayo latay dan. Nay, katrabi idamot ita. Adeta. Agmatsan sa ni pasuta. Nini. Sa dino nga ta tinaguyuyudan na dita konsorti na. Ay nahalakay. Nagiguyod latan ka dagiti sa nga ili at aga Ay, anyan. Ay, na. Ray awa talaga dagitan. Ay, na po, ay. Ni Banay. Isa na mamaw na kiyapo ka. Masarin. Loko na ito nga ubingan. Ay, kasano nga min adi na ibagati mamaw. Kat nakangis-ngisit mo tindag tinagdadakkel amata na sa nagaatindog dagit ko rimat-matnan. Apaw. Oh, at daytan kakabsat. Madamati pa nagmarcha ni Mrs. Senior Citizen. Amang ibagbagi iti hustisya.
Ay, native call. Isus. Ay, napaluks. Ay, Napatapilok sa di sapatos na. Ay. Awan mo takong di sapatos na. Nakasano ko ba? Saan samot ka? Hoy! Pasuta! Kwa umon! Ah. Pasur ka di na! Tuloy mo ang agmatsa! Tapno makamatsa kami mo, tay! Kumar, tira yung umak. Sana ko na makamalit. Ay, salbag day ta napasuta. Ay, Pinasot na nagiti sapatos na. Ay, awanan na kayo. Oh! Gundaway mi mat! Nagrampan! Anyat kwa umon! Pasuta! Hay. Ikaw na iti programa. Agrampa nagiti Reyna. Gusteng. Salbag nagijay na senyor. Awan lakit ti Yay. Nyamot na ya tagtaga ini pun. Nya kan. Dumi, mabali namin. Ay, anyalak din ay rin na bilakit ni agtaguob mo din ang aso ti Carlo ba? Imbag ko na, tadi makipagtagoom ni rambutan. No makipagtaguob, bugta kaglagad day. Madi, no dagtaguob nga aso. Wan, taadda ka no matay no kasjay. Ang saan samot la akas ta, ti pasimudaag ti panagtaguob dagiti aso. Taday ta panagtaguob da. Sigon kadagitag suksukisok. Ket iso ti panagsangit da. Agledled da ang dakano dagiti aso nga agtaguob. Kunamot ti dadduma, nga adda ka no makitkita da ang karkar na. Huh? Kas kumano adda umar-arubayan nga ani nga aswan no al-alya. Adda nga rod, al-alya nga taa, di takarro ba? Malagip ko lagat nga raw dyan istorya manatagtagainap mo, di na minsan arabi eh. Anya na tagtagainip ko? Diyay nga'y kinabutang di apu ko ta iti anak ta iti kasal. Di ba nay? Uwan, kinabutang na ni Pasuta a kandidata iti senior citizen san. Istorya mo ta kanyak. Wen, kasanumot ngamin ay kunamot lang tayo mabuybuya iti horror a pelikulan. Pino dagit tayo may pupo sa ladladawan dumadanon ti pista dagiti natay. Manayla anak kakatawaan dagiti taon Awon ata, putnumait, or marngilaunay dagiti pasama kinyitag tagainap ko. Iso nga ta ako naman nga adda pumayso at agtagainap. Wine. Kunada, abunga ti pampanunot dayta. Ano anya ti pampanunutem sakbay ti panaturog mo. Ket matagtagainap mo. Kas tanga-tanga ang paysaw. Win, iswadyak mo't mababalaw ni Doming no apaya mo nagtagtagainap. Ala, maturog tagarudan. Barang matagtagainap mo man ang dagajay kapada a senyor. Awan lat duma dagiti dadduman ka dagiti ubing pa anawa. Kasta talaga agsubling arudan nga ubing dagiti kakadwa. Adon kadagiti senior citizen ti lumakay ken bumaket launa yain. Adi pay laman ninawan ni patay kadakwada. Tamay aywanan da iti husto. Wan. Adon sapay ket ti ubing kas kada agkabanwag amat matayon Unsa? Mapanakastan Taadumot itan dagiti pananawang agtutubo. Saan la aday ta? Sigun itan ka dagiti ipapaunag amakmaka. May sapay dayta. Adun ti taraon nga imbis a makapasalunat. Saanen tay daras na ti papatay. Adon dagitay mapartot amakmakan. Amakaitan iti sakit.
Ay, nati man lang nagkalkalat-kata ng disaritaan na yan. Ganun na kadumat kami na malaglagip mo. Mura si kamay. Ah, Panaturog man ngagpayson. Ay. Agyanak pa lang dito balayo, lulupugi. Ay! Ay, nagsayatan no kastapok. Ayan ni mamem. Ada, ija, ayan ni Lula Ganda. Yan. Lula ganda talaga tiyawag mo kan lolam suping Lula Ganda nga ron. Ay, kasmet kanya-kanya. Lolo pugi akmet anya. Un lulo. Nung kuna ni Lula Ganda, lulupugiit kayo kanu. Anya. Ay, di mo patpatyan ni lulam. Tila ibagbaga na ba't kingkan? Nya nga minti pugiit, lulo. Ay, diyak ang bukan lulam. Basta di mo patpatyan dito ang ibagbaga nawan. Apay ngay. Ay, kastoy nay, apok banay. Tapno di na ibagati kasta. Lolo gwapo laeng, tiyawag mo kanya kwen. Lulu gwapo? Wen, lolo gwapo, kunam kanya. Ay, kita ekmano at dapay may silpo na pang sotil kanya. Lulu gwapo. Unmat, lolo gwapo. Ay, agisam-isam ka mat. Kalbo nga min, dayjay, agwapo, lulo. Kalbo ko nam. Wan lulo, awan buok na akas lakada kayo. Anya. Kapilitan, adito'y kami pailaang nga agi na ninang. Kagap-gap ngamin ijay balay da ulit kampad. Masaksakit mat gaya mat. ay, wen. Ulitag mo gayam ni Kampay. Un mat. Kasinsin ni nanang. Inyo na'y unay ni Ikit Salda at tulungak paila ang mga iwan kini ulitag. Ay, iso Oray dito'y paila balayo ti pagyanan ni Banay ninang. Masaksakit ngamin ni ulitag. Kahit amang makapadakas mat iti salon at ti anak ko ti pagnagyan nga ijay. Ay, katwan Asus, sapay uyak sa nga uyak ni ulitag mo akampay. Ang mga sarot mo tiyay sakit nan, makaakar. Day tangarot ti makapadanag. Iso todo ang nadak mat mapanak ijay. Kun lamawin niyo akan ayon dagiti usar na. Kapilitan na kasta. Kun dumawasak ijay ili, tayo naggumatang iti face mask. Ay, wen. Ag face mask ka akan ayon. Ay, narigat ay. Umiyan ka dito yan, Tinay. Saan ulit sa pulan nakdi anak ko, no di nak makita. So nga, inak maturog ijay ayan daninong gusteng. Kasta. At daman nga raw, ibilin ka. Anya day ta ulitag. Matayaksan mo bigatan. Iso nga. Anya ulitag. Bagam tao. Agur orda iti abuloy kadagete kabaranggayan. Abuloy? Ala,
Nagpaabuloy kayon kat saan kayo pa'y matanatay ulitag? Matayak sa nga rod, dubigatad. Kasano nga amoyo amatay kayo no bigaten ulitag? Di tala uyok yun sa mo tinakaro. Kasanaon, iti ka na yun, apanaguy-uyak ko, kat... Masuloy ko ti anges ko. Ay, matayak at talagan. Ay, pasaray. Kasla matilmon ko pa iti dilak. Ay, no dadumaman. Ay, no daduma. Agoy-oy pa iti dilak. Kat dak may sublay itingiwat ka. Anya? Iso matay ako dukas jay. Kaasi kayo mat ulitag. Iso nga raw. Pakibagamtaw kini Chairman Gustay. Nga agpaururan iti abuloy ka. Ay na, saan mo nga ibagbagakan ni Kapitan Daytati na kababain? Ikit. Adaya mo kasta, si bibiyag pa'y agpapaabuloy kiiday. Mati at talaga kunamat ni ulitag amatay kanon no bigat. Kanayaw na kasta ti bagbagana. Iso maakpay no dadtuman. Kaasimat ni ulitag. Ay, nakakaasiya talaga. Ang kaslawa mo nga minon, ti tarigagay na nga agimbag pa'y kuma. Kaslakay kayat nan ti kasjay anakaid dalatan. Nasakit ka no ti bagbagi na, Iki. Ay, kapilitan tadi mo bumangaw ngagwat-wat anyangay. Iswaday jay. Nagstuck pa'y keengatan dagiti orat na. Di nan samot maunat dagiti sa kanan, Iki. Kapilitan nakakukutlatan takas jay mo ti jar na maturog. Aken kanayon nakakukot. Iso nagstuck pa'y ngatan jay tumeng na. Allah! Wen, kanayon nga ibagbaga na matayon nubigat. Agam nay, manaon abigat ngay tinapalpalabasan. Si bibiyag pa'y mulaan. Ay, no ngay pumayso amatay no bigatan, Ikit. Nay, jak lamang. Ngam, no kastaman. Ay, kanya pa'y ngaraw. Adamo pagimbagan na ano ko. Ha? Saan kayo amaladingitan? Ay, agladingitak tauray kaskasan ho tina. Inayat kumat ni ulitag mo. Adala panakabanaw. Kun panakauman o kasta adda kulit mag. Ala, ano sa inyo lata Ay kanya ngay, kapilitan anya pa'y ngarod. Awa mo makatulong kanya. Adayo may tinakaikamangan dagijay kakasinsin mo. Iswa, sanda ka matulungan dagijay anak ko. Sana bali, Ikit. Bakasyon mo't dagiti eskwela. Iswa, dito'y kami pala nagbugsutan nga agbakasyon. Matulungan kayo. Ninong, siya kunti may dito'y barangay hall. Saan ama ko may niikit salda nga gipadamag. Apay tina. Anyat na pasamak. Isla makasangsangit ka pa'y. Ni ulit ang kampat. Nagbugsutan. Anya, natayan?
Ngun nga tana. Saan ko ama sigurado? Yakmat ngamin kayat nga asit ganitayon. Ay sos, agminatay man nga rodan ti barangay, ano kasta? Naimbagayam dito'y nagbugsutan. Tano adda matay abo marangay. Kat intiro a kabarangayan ti makipagrik na ninong. Wen, nakaugalyan men dito iti panangipasa iti surat ngagdawat iti tulong nukas nga adda matay. Agabuloy dagiti adda mayabuloy da. Nagsaya atan. Ay wen, iso nga damat basit timpuyog ditoy. O di kasanaw, agpaururak nga rodin na iti abuloy. Uwan nga tan-an no. Makaammo kayo latan. Lula ganda, kaasimot ni Lulu Kamped. Ay, wan, apok. Natay kanon ko na ni mamim. Amangan no adal alya, Lula. Ay, awan al-alya. Apay, babuteng kay ti al-alya. Mabutungak, Lula. Awan al-alya, apok. Saan apod nung ada makit-kita ng al-alya? Adda ka no, kuna ni Lulu gwapo. Anyan. Gwapo itan ti awag mo kinilulong gustay. Wan, Lula. Dinan kayat ti Lulu pogi. Ni, anyala kit din nilulom. Agkabaw sa ngaminan. Iso at tila ibirbirgas na iti bagbagi na nga oray palso. Palso? Uy na po, palso. Anya ti palso, Lula. Palso. Kaya't naasawan saan apod no. Palso ni lulom. Ala kayo, Lula. Apay, apok. Mapana iti ayan mo yun. Sige, Lula. Sige, Lula. Mapana iti ayan ni Lulu palso. Ay, banday, mabitlaang. Ay. Di na kun intal-talag. Ay na, imbagtada kayo, manang sufeg. Ay, di tamot arubayan dayan dagiti ka arubayaw. Wen, saan pa'y nailungon tibak kay ti asawa? Ada ka din na isang alungon na. Awan pa'y uray ko ti itulod dagiti opisyal ti barangay ga abuloy. Anya? Awan nakabudget, kwarta may para lungaw na. Sa maysa, marigrigat kami launa yan. Ay, nukasta, awan pa'y gayam ti maururay alungon na. Awan talaga. Ay, sa bagay, okay laeng kanuken ko na nga uray balkuten tulaeng iti ulas ti bangkay na intun itaabaw na. Anya? Imbilin na dayta. Amo na nga main nga awan maigatang kaw iti lungon na. Ay, bayam. Yawag ko kinigusteng. Bareng ada mo na amabalin nga agido na riti lungaw. Na si kaman ati mapanmangkita kani ulit mo. Ha? Ay, apay ikit. Kaslangamin ada nanggaw naguyog itay. Amang ano, saan pa'y mo't anatay? Anya? Alan ingka siguraduin do na tayo. Amangan mo't no, aningas na, jay nanggag ko naguyog itay. Mabuti nga, kikit. Anya? Mabuti nga. Ang mga nukilata bumangon. Da kayo na ate mangkita. Dakal mo't basit tinaor-or tayo nga abuloy. Wen, German. Adupay lang mati, manang nga si akaruba kan kabaranggayan.
Oray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Siyempre, chairman, pampanunutan damat iso dan tumot ti matay, abuluyan tumot, dagiti inabuluyan da. Dagiti kakabagyan, dagiti nabuluyan da kunam Ay, San tumot da makaabuluyan ka, abuluyan, tan natay nga rudain. ayun na niya, chairman. Eh, Ay, makatikaw kami dahil na maminsan. hadda nga mintay nakaugal yan ti daddo maapuli. Kasla kano utang dayta abuloy. Utang? Hmm. Utang, jay maabuluyan? Kasla kasta na. Sungad dalistaan dagiti agabuloy. Ay, Mailista tinagan dagiti agabuloy. Idulin to dayta jay nagminatay. Tapno amuna no asino dagiti nangaase iti panagminatay da. Tano addan tumatay kadagiti nagabuloy. Mapantumet agabuloy. maawata kong chairman. Kasla isubli na, jay niya buloy da idi, ijay natay, akabagyanda. Correct. Aha. Kasta nga ro di panunod ti daduma. Ngam no para kanyak, chairman, itibiyang ko nga agabuloy, awan day ta panunod. Tati abuloy, katulong sa naya. Uno, kasla donasyon day ta. Saan kat apautang? Ay, imbag man tanawatam timbang ak Madam Secretary. Wan, saan matama ko na a kontribusyon? Saan ngayon kapilitan day ta abuloy? Taad da ijay tay tao nga agabuloy. No agabuloy mo no saan? Wan. Ano anya ti addaken kwa na amabalin na nga itulong iso ti ited na. Nga iso tay ko na tayo nga abuloy. Wan. Kuma. Ang saan nga raw dakas na di kapanutan ti daduma. Ngala, tangay kumplito mo tanda na or nga buloy. Ay kat ipantayo na. Ay katuan a chairman. Ada amin nandito iti abuloy ang nagapo iti amin a sektor. Anya? Kaya't masawan. Talaga nga awan pa'y lungon na. Ay, awan pa'y Iso nasaya at launay, taad danday ta itidyo nga abuloy, chairman. Isun ti maigatang. Ay, anyan na yapi man. Kat, no bilang nakasagana na may longan? Nabadwan yun itibado na may longan? Saan pa'y chairman? Ta kabuteng ko nga si ganay. Yay. Jak pa'y ke dinigus uray saan nadigusay. Kas jay nanton mailongaw. Ay, kasimot ni Kampad. Ay, nakman kitaan. Ay, piman ka pa'y anatay, Kampad. Natay ka lang arudan, ngam kabuting da ka pa'y laheng. Yang mala, wala kat kumplitong tinaor-or nga abuloy. May gatangan da ka, nitilungon mo. Aguyak! Ay, saan ka pa'y ayatan sinatay? Yaman dan abuloy mamaramanak pa'y tijak naramraman dan pulot. Kampad, si bibiyag ka pa'y? Mabalain ag-request sa may amatay. Ay, sos, si bibiyag ka pa'y ngagpaisaw? Agaluno sa kuma iti kilawad karnet. Salbag ka. Nagpaabuloy ka si bibiyag. Matayak. Inton rabi iso nga
Isong... Ay, awan! Awan advance nga buloy! Ay, salbang nayat. Advance nga buloy. Si Bibiyag pala ang Yay. Anya ka no? Si Bibiyag nagpaabulo yan. Inya mo na yatagdagay na pa.